Ila qanoq ippa? Juullileqaaq. Aluu meeqqat, ullumikkut december 15-iat. Ammartagaq ammaqqaalaariartigu. Pauline, ammariaruk. Soqarpammi taava, ha? Pissanganaq. Sunaakku? Sunaana una? Orpilia. Ila. Ila qinga. Aajuna Morra nagguaatsullu tuugaava, errortarfiit kuultimit sanaat ujaqqanillu. Ilineqarsimapput nersutaatit nerisarfiata. Isertortumiittup sanianut eqqissinartumut. Tassani savanik paarsisut juullisiorput siullerpaamik. Aajuna siutitooq nersussuarlu. Aajuna tupinnartumik takusut ataaseq marlunngortoq. Ulikkaartumi akunnittarfimmi inissaqarpoq nersutaatit inaanni. Tassaniippoq nersutaatit nerriviat nalaffissaq. Marialu siutituup qaani qimussersoq. Akisoqaaq meeqqamullu eqqissinaqaaq. Takuneqarpoq inngilimit timmissatut atortumit. Aggerput savanik paarsisut takuaallu inuunerup ulloriaa. Angutit silatuut pingasut ungasissumit qanittumillu aggerput. Ullorissap qinngornera malittuarpaat. Aggiuppaat Morra nagguaatsullu tuugaavi. Errortorfiit kuultimik sanaat ujaqqanillu. Ilineqarsimapput nersutaatit nerisarfiata. Isertortumiittup sanianut eqqissinartumut. Tassani savanik paarsisut juullisiorput siullerpaamik. Aajuna siutitooq nersussuarlu aajuna. Tupinnartumik takusut ataaseq marlunngortoq. Ulikkaartumi akunnittarfimmi inissaqarpoq nersutaatit inaanni. Tassaniippoq nersutaatit nerriviat nalaffissaq. Marialu siutituup qaani qimussersoq. Akisoqaaq meeqqamullu eqqissinaqaaq. Takuneqarpoq inngilimit timmissatut atortumit. Aggerput savanik paarsisut takuaallu inuunerup ulloriaa. Aajuna meeraq arnamit erniusoq. Aajuna meeraq taassuma allanngortippaatit inuunerup aqqusernatigut siulersorpaatit. Angutit silatuut pingasut ungasissumiit qanittumiillu aggerput. Ullorissap qinngornera malittuarpaat. Aggiuppaat Morra nagguaatsullu tuugaavi. Errortorfiit kuultimit sanaat ujaqqanillu. Ilineqarsimapput nersutaatit nerisarfiata isertortumiittup sanianut eqqissinartumut. Tassani savanik paarsisut juullisiorput siullerpaamik. Aajuna siutitooq nersussuarlu aajuna. Tupinnartumik takusut ataaseq marlunngortoq. Ulikkaartumi akunnittarfimmi inissaqarpoq nersutaatit inaanni. Tassaniippoq nersutaatit nerriviat nalaffissaq. Marialu siutituup qaani qimussertoq. Akisoqaaq meeqqamullu eqqissinaqaaq. Takuneqarpoq inngilimit timmissatut atortumit. Aggerput savanik paarsisut takuaallu inuunerup ulloriaa. Aajuna meeraq arnamit erniusoq ullorissamit nanineqartoq, tamatta nanisinnaasarput. Aa, isarussat paasisinnaanngippakka. Ippassaq suut tamarmik kusanngaaramik ullumikkut ajoquteqanngillat. Luisa! Itiarsimangaaramik kingusinngitsumik suleqivit? Ikus taava sutorusunngilaat naamik. Aa, tassa toqqusaarputit. Aa, illutsinni suut tamarmik ajuipput. Ippassaq isarussakka qanittukkut kamippakka taavalu oqalugiaatissara tammariarluni Maasi qaliariarmat saqqummeratannguarpoq. Qalianiuna susoqartoq? Karolina tappikani isseqarsoralugu torulleqarsoraa. Karolina. Arnanaasiit asuli oqaluttorsuit suut tamaasa akerlilertorsigaakka. Taavalu maanna umiarsuatsialaga. Manni nogensinde. Eqqissilaariarit. Isersimaartarfiliarta taava tippimik uleriarlutit nallukattalerissaatit. Aat, ila. Ha, borgmestersuaq tigoqaat. Kan du huske, da vi mødtes? Det er mange år tilbage. Det var dengang, jeg var ganske ung, kun lige fyldt 70. Vi var med til Harald Blåtands bryllup. Ja, det var dage. Jeg kan huske, du gned løg ind i pastor Blichers kravetøj. Så han græd, som han var pisket, og gik i stå i femte vers. Kan du så huske, vi kom sovs i alle hullerne i osten? Og dengang vi hældte snosbyg i dejens dyre øl. Og dengang, da vi kom pandekager ned i æblemosten. Og vi hængte paradiser på ryggen af den store gris. Og bandt kohorn på smedens hest, så smedens kone fik et føl. Hvad så med dengang vi smed guldregn ned i håret på Louise? Taava illit. Nå. Assigiinneq peqalerpunga. Illit? Taava uanga. Ja. Anaanannguaq, borgmesterinngorputit, paaterneqasaatit nikallungarpasilerlutit, eqquunnarlugu ajortunik neriorsuisaqattaarlutit. Aap, ajorterikatappunga. Umiatsiaatinnguara tikinngitsoorpoq, erniinnaq tikinnianngitsoq. Kisianni ataatannguaq qilanaaqaanga juullernissaanut, kaagit soqquluttullit, sukaatillillu juullip immiaa qaqorteqqasut punnileruloorlugit. Asu eqqissillutit qulanngippassippallaarnak, borgmesteri eqqarsaatigeriaruk. Kisiannimi juullisiorusuppunga, taamaattoqassanngippat. Aap, taava. Suli paamisaarnerusariaqarparput, neriorsuivarput eqquussinnaanngitsunik, soorlu imeq assanniissinnaanngitsoq. Oqarpit imeq? Una misileriaruk. Armis. Severinsen, asattorusuppit? Karoline kunitsikkusunneruvunga. Taavami sequnngerit. Severinsen! Tassa! Asaassaanga. Nissiaqqajaasiit. Karoline, asuli oqalukkunnaarniarit. Takoriannga. Eqqumiitsunik pisoqarpoq. Imertartarfimmut imertassaanga. Arraa, tupati pingaarami angummik kunissinermilluunniit ajorneruvoq. Kunaanap maanngikkuni tupa angutillu ingalassimanaarsinnaavai. Nipangiinnaruni maqitsiniassaraluni. Maqitserut iluarsuukkaluarparamik kisianni kuseriarnermilluunniit pissarsiviunngilaq. Angutit, uangali misileriarlara. Arnaqanngikkaluarpat silarsuaq qanoq issimassagaluaqaa? Ajuussagaluarpoq Karoliina. Angutimmi pinnersussuunngillat, imerli naamik tammavissimavoq. Imeq takusinnaassuara tassaavoq Karoliinap qaamigut kiagunnera. Aammalu sulisut kiaguttartut Severinsenilli kiagunneq nalugunarpaa, kiagunnissani soqutigiguniuk arpaannaq niiveriartortarfiup puilasuanukariarluni imeqarnersoq takussavaa. Karoline, Karoline, Karoline puiorsimavaa. Borgmesterip imerfissaa immissallugu puiorsimavat. Naamik, sooq, puiunngilara, eqqaamaqqissaarpara. Aap, immaqa imersimavat. Aap, imaluunniit nisiaqqat ajortoqarpoq. Maqitit atorsinnaanngimmat Severinsen niiveriartortarfimmut imertartippara. Karoline ajunngilluinnarpoq, imeq eqqaamassavat. Uiga suli utaqqivoq. Aap, immaqami oqaannarluni ajornannginneruvoq. Illutsinni ajunngitsortaasut ikiligaluttuinnarput. Arlaat amigaataanngikkunni allat amigaataasaraaq. Tatigisassaqanngilanga. Imissaqanngilanga. Unngiarsinnaanngilangaluunniit. Louise! Aappi, aggilerpunga, aggilerpunga. Naaguna kaffissara suinnartunuku? Kisiannimi soqanngilaq. Inoqanngilaq, aamma tassa qimaasimappat? Naamik, kisianni tassa imeqanngilaq, imissaqanngilluinnarpugut. Imeq kia inerpigami, kaffi-una pigiga? Kisiannimi kaffiliassamilluunniit imissaqanngilagut. Imeqanngilaq, imertartarfik suliarisippara. Pinngitsoornani imeqassaaq. Karoline Severinsenimik misiligigaluarput. Taama pisiniarfimmi silami puilasumik imertarniartik. Severinsen. Taama uteqquniakkit. Borgmesteri, borgmesteri. Borgmesteri, borgmesteri. Imeqanngivippoq. Niiveriartortarfiup puilasua aamma paqqersimavoq, aamma imertaraluartunut ulikkaarpoq. Oqaloriullutillu nipituulioqqaat. Taama ajortigisoq ilumoorsinnaanngilaq. Tusaariarsigit. Naa, qanoq iliussuunga. Naa. Sumuttoq toqqorlanga. Borgmesteri tamaasa oqaloqatigisinnaassagunit pisiniarfiliartariaqarpoq, taqqamani katersuussimasut amerlaqaat. Ila amerlasoorujussuupput. Hermanninnguaq, orneriakkit. Maasik misili maaniissagaluaramik. Ingerlariarit. Juulliarnissaanut ukiut tamaasa iluatsinngooq errortuarsimavara. Ukiumut tutaamut Puulukitup ilertuutut isernissara borgmesterip kissaatiginngeqqooqaa. Immiussaqanngikkuma qanoq iliorlunga juullimut immiussaanga. Uigalu imissaqanngikkuni qanoq ammerissava? Uiga imissaqanngikkuni qanoq paasisinnaanngilaq? Qeerlutuullu nalunnguarfissaqaratik. Ujaqqat marluk susitunarsinnaappat? Iffiugassakkaluunniit imissaqanngillat, ingasappallaaqaaq. Borgmesterillu umiarsuakasiat imissaqanngikkuni qanoq ililluni tikissava? Gode borgere. Utoqqatserpunga, uangaliuna imeq tammartinngikkaluariga. Ilissitulli tupaallaatigigaara. Namminersuarmi soqutigisarsuarnik kisiisa nakkutigai. Ajunngitsussaq eqqarsaatiginngilluasarpaa. Tamakkuninnga upernarsaatissat amerlareeqaat. Ukorsia innuttaasut asakka. Imaaliussaga, uatsinnaa, taamatut pisoqarsinnaanerat ajornartornermi pilersaarummik peqarpunga. Utaqqiisa akimannga arlaannik ikiorsinnaanerpakka. Hermann, ajornartorneq sumut pilersaarutaasaqanngilaq. Qanormi iliussagaluarama? Maasikkut Miitina, naartumi. Maasi, Miiti! Aajuku meeqqat, ikiortariaqarpassi meerannguit illoqarfimmi tamarmi kuserinnguamilluunniit imaqanngilaq. Inuillu oqalupput uanganngooq pisuullunga imaqanngitsoq. Ataatsimiittartoqatigiit piaarnerpaamik akkeqqusaarpakka. Nalunaarfiartortariaqarpasi. Aajukua tamanut nalunaarusakka. Tuaviorniaruk, tuavi. Ilimagaunissiaraasimassasut. Aperiartupallassavagut. Nalunaarutimmi? Kingulliullugit isumagissavagut oqaaniarit. Illoqarfik tamarmi imissaaruteqqavoq, ataatalu kikkunnit tamanit pisuutinneqarpoq. Tassami nammineq pisuussutigigaat. Tassa ilissi perulluliorneq tamarsuaq piliarivarsi. Aap, soorunami isumaqatigiissutitsinummi ilaavoq. Kisiannimi qanittukkut ataata neriorsuivoq juullimi nuannatissaqqaartugut. Aap, qujanarmi umiarsuarnik juullertinnagu tikissappat taamaaliormalluni neriorsuivoq. Uagullu isumaqatigiilluarpugut juullimi qaqorteqqasortorsalluta nuannatissasugut. Ataatarsi umiarsuaq tikikkaluarpat tikinngikkaluarpalluunniit. Aap, taamaattormi massakkut ikiortigut. Ataatannguakkut nallinnaqaaq. Nå. Naa. Ajunngilaq, taava qarlortaasup pinniarsiuk. Utaqqilaaritsi. Hov! Aajuku suorperiutis qimatasi. Arraa Karoline, pisiniarfiit ulikkaavippat taamaalillutit anillassinnaanngilatit. Utoqqatserpunga, borgmester nulia qattaga tigusariaqarpara asaanisamut imissaqanngikkuma taava unnukkorsiutissat naatsiiartassaanik aallerlunga atorsinnaavara. Hej, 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 inuit. Uninngaannartut qattassi kisimik tigullugit. Aja. Imermik kuineqartuugusi, ha? Pisassarsi pissagaluarparsi. Ilumummi qattat imaqassagaluarami. Ila ingasappallaarluta. Aatsaat uanga taama. Imissaqannginngitsoq imermik kueraaffigaluta. Imaallaat kanniutiga immerpoq. Uangattaaq. Uangattaaq qattara, uangattaaq qattara. Uangalu qattakka marluk. Taavami maani piffissaajarnissaq pisariaqanngilaq, angerlarlunga iluatinngooq erroriartortariaqarpara. Aap, borgmester oqarfigiuk, aaqqippoq Karolinanngooq imissatsinnik pissarsissuppaatigut. Politikeri.